les roses de l'oubli. Poète, entre les fleurs de l'âme, il en est une qui croît aux vents aigus de l'adverse fortune. Quand rêve, espoir, printemps, tout s'est évanoui dans le jardin aride où l'âme se recueille. C'est la suprême fleur, hélas, que l'homme cueille. Et cette fleur a nom la rose de l'oubli. Pour nos cœurs dépouillés, il est des roses noires. Sur les restes fanés de nos douces histoires, sur notre rêve éteint dans l'ombre ensevelie, sur nos vœux moissonnés par les heures fatales, un jour on voit grandir les fleurs aux noirs pétales, les roses sans parfum, les roses de l'oubli. Espoir des jours premiers, ivresse printanière, lilas qui balanciez vos fronts dans la lumière, amour, lys virginal en l'ombre épanouie, promesse qui des ans nous cachiez les ivraies, aux fleurs de notre avril, vous étiez donc moins vrai que ces roses, vos sœurs, les roses de l'oubli. Il vient une heure froide aux angoisses mortelles, aux amours les plus chers, ingrates hirondelles, désertent notre toit par l'hiver envahi. D'irréparables fleurs gisent sur nos collines, tout dort, seule une voix, la voix de nos ruines, nous dit cueille, il le faut, les roses de l'oubli. Ami, songe cette heure amère, inexorable, la lèvre ment, notre âme est vide et misérable, outragée dans tes vœux, par ton espoir trahi. Un soir, cherchant en vain une forme envolée, l'écho te répondra du fond de la vallée. Séparons-nous, cueillez les roses de l'oubli. Eh bien, résigne-toi, sans colère et sans haine, d'une idéale erreur, hélas, subis la peine. Ne maudis point le sort, ni ton rêve flétri, de tes espoirs glanant les feuilles dispersées, ensevelissant fiel tes ivresses passées, cueille en aimant encore les roses de l'oubli.